Kigima umwanchi wa muri nenda sentundega ya kabiri Kigima magega yo kubera n'umuri cyo ito Clinton na Ondigi asante santo kwa gena se entunde yega to sangena se nchera yubu imetukwa na mararingi tubore no bigubotenera bwe county ya Nyamira siasa che county ira bwasiri twegoro ase ebunge yo nigaba MC bagete chukura choko mochora umunogeli umuya magega yugwa kwisiko kwa mheshimiwa Enoch Okero nabuga senchera yo yabane Kigima umheshimiwa Nyabaro nigachora kwa umunogeli bwe bunge yo rumo MC yekerenya nabigo umheshimiwa kurase ward ya Kitutu Masabase county ya Nyamira na very special mwa James Matinga bigo agachorwa ko mokonyi bomonogeri bwe bunge yoye county ya Nyamira yo na conversation yote ko twaraga ya mase mu ikachinsa no omo eshimiwa James Matinga go chujumbe chao chonse na wisitumo gwetrasa namba ito SMS yuri garabase screen yaona bigo gwetrasa mitanda ito yonse gwetra Getembe FM na bigo Getembe TV ori ke chujumbe chao chonse pini nchiro chega cha chakire go cha bya Kigima asante sana ni mwensi n'abantu benge chukunila se ege kekekyo muko ngantera tora mwarge no mheshimiwa James Matinga. Mheshimiwa karibu sana utu sio sana. Asante. Warasirira sana. Karibu sana. Yamana sengecho yoko ngarigani ochase TV ito ya Getembe. Iyo twanjete ya toletra mangana munagocha. Dona nchini no mo sengecho ndalero to kwane aya Nyamira. Asante sana. By the way, mheshimiwa tutarage na tamba is the experience so far actually you almost 24 hours plus asekero Kenya ki deputy speaker no gali no chwa chakire go change mapema sana ya serikali. Congratulations. Biabano orai asongo watanga orai ore transit igo tagitendeo sina bako norolega and mambi de wa change. Na ndabona mangana siasa politics is about the numbers. The numbers. Yes. Na wako na wasukiro moto. Oh mheshimiwa sechukule chake tu goro by the way irenga kwa bwerete. Osa ye kwa beta appointed nga mheshimiwa James wa wero yake tusumengende. Tinyawa competitor. So kare twabe kama sakara ime. Na no kanga njibwe kanyawe gete. So yoni na beta ano post. Thank you so much. Ino mheshimiwa James Matinga mokonyo monogeria se county ya Nyamira na rwano mo deputy mheshimiwa Thaddeus Nyabaro bwe igoro monogeri bwe bunge ye county ya Nyamira nyota chukura gwetani maronge chikura maronge na ibere asaba MC wonse pibali bale ngoro bamwakerete chukura na kumwanchira koba omonogeri obo kurinde mheshimiwa tutarage na tambe mono timaiti how did we reach here by the way mheshimiwa torocha mangana within a span of some moments kila kitu imechange county ya Nyamira why na wewe narkana amanye pe politics is about interest. So na wo bona ibo change ko lingana nga interest kichiro and abara aye kara barigire baro renga nga ki ebintu bikogenda mbabu atari baga yo wa address ebintu bibira nyare okonya omwana incho Nyamira as why kwarorire chances chabere bwangu ira and I think ndoga ndoge netenga kuchimotuwa na ana dojo ba changes chingia azenga nyoto takete Nyamira ito na intwebwena. Thank you mheshimiwa to tegata wasama nalengete interest. For instance, kumuruhusu mheshimiwa Enoch Okero no monogeli ino interest yangu maro sa visit an interest ya assembly was in interest yansema ya barekora se county Nyamira. Abara yega rabacho igero se county assembly yobatumira na abananchi tokuru kuna representatives ega sheitana na no kora basai abasai yega toka nyakora omo speaker ni go toko machora omo kiongozi kito kio to lead na kutua kero linga kidogo kora basai kito so como ile yale ile county assembly chumata ke toba no de kiongozi ke kobara working aquí, because that is our sole mandate yoko oversight executive. Because when oranga, omondo yo ora ose eri bali go yesi rimbi, pige ko teri timu ringa nyonse yoko boko mbare goli, then ine captain muwa plus mutu wale captain eko babanga ngati mu wako mupira agera mosiko timu yende. That was our focus and to gatebanga tutaketa na omonto ogotobeka amo
na gutwara ng'itogokora oversight because egasi itu nokongenda ki sakati ya kable gas uneta ki because chibe sanko ba so nya to ko ba chibe sei cha tumiki so bona kara to ko baburia wana oranga na ande captain yito na ande arongire muno ya chire ko bateringa na kibabwe na to score nene timu yito ro jenge win ina interest itu abate as account assembly nanda wa Thank you so much. Mheshimiwa James Matinga. Bwana wewe chini chini cha chake kwa chake gase nchirenge kima urutu ko sabu kwa dakika so to mana ke ke kole neno cha technician yani abwa ni ancha kwa sababu na basi sama chavo kondo community basi tumecheki tunasaba angena tinga ni gari ndani. Asante sana sana kutupatia Tina. Kwa nini lero mangana ngite kaunti ya nemera so kirabo ninga manka bega kwene kibwa oikase chinse mo chiritu aranga ebunge ya mashinani niwe yabage ko ne kibwa mase yemo nabwo tukatwara chibunge chi kaunti ibere ayonso Mheshimiwa James Matinga ngukwanira ara senchera yubo imo Mheshimiwa twira nasorege keke tumanya na kine wakwanira mangana ngite mwatake tumurai ukobaye ukobaro kile kibwa mangana baseti no biya nabwo mubwatira na assembly. Does it mean Mheshimiwa anakokero ninga firiti asiringaneri? Okay. Asentwe na watokota yanga na firiti asingencho. Ekere agutoka ningando ko oversight yo mugabana because oversight yaita ya mayabo no ko imbicho mugabana gatwa no lenga tali okorega asingia. So bono na bara kana tenga obeire getango asingencho na bare go tobeka buya togo ikanjira na ndo tanga na ngumbu ogenda oere sanga gito bangete na ndo irana omanya gotebya ba MC gati ito bande ngainu mogo ikaria mwe bachaiga ina ben gotebya opponent timu nga ayemo rango chaiga ngwethera riande nga kense manonsiego so togatebanga bono asengencho ya lakanya ngobeire bonande na chi outright because no ne mekutana na arenge ago tangaza bwe ko manyane ngo mugaba nambiyare omuntu ko oversight ngagimo ko genda in bed nere kero ko teba ngambiyare ngatabwati magoso na intuturoje na magoso to naroro rasinge nchose ko liye binyoro byeito abantu ngo complain bare paranjiyo maje tayo chichiro roje takataka ni gechire kerase ebiro bibyo ngwete nyamira abantu babone ba complain ni ntwe egere tusugumo mugaba nakore gasi lakini kwa nyorange captain yaino nere batabanga no mugaba nambiyare ngatika kore gasi iko kaleto description kidogo kaira na kumrusialisi. Yes, thank you so much. Esbona Misati omuntu yoteribe timu ya Shabana bigo Roma nyakero go timu ya Shabana tangana ngendo tugati ya mase mundu chiri uri oli krenere gabi ya kingma uno Mheshimiwa Esbona Misati kole Mheshimiwa tena nasole kero mu kwanda mangana yega alingetu Mheshimiwa no kokero. Does it mean nganero kerete ngano impeachment mo gavana techi? Yes. Impeachment ntangani yo mu gavana abantu bachagete mbali barabwo so togo ikanjira bayirana magega baita kurumuino egere ndutwara kana ndutware ngababe impeachment ya kabere omuntu chagete no kero monyene na baraigete so agatobeka bya mpaka tukarosie riot act okero monyene no tabatenga omugabana lazima agendenga tukarosi mpaka gotera aro agatebonde bwensi okurigiri maega igakubetu muyu so omuntu mutangani kabe casualty igakurunga nyambe kisesa because yara akandi nganjitingo saini mugabana ionde national chair ya UPA abwaso mugabana are tasaineti omuntu ndo tasaineti igakoro kunga Edinobara oyo le nominated MCA nera atetenga tingo saini asengenjo mugabana nere ogaretenga ba nominated abande mba saineti lakini later on baka withdraw so oikirabo abantu abasukuna toko kwana bakarusiwe birogo including apeli oyoro mamsio mawagwa oyo lenge leader majority
omonto o spearhead tio kurusuku kwae no mo speaker singenja tabatenga our riot act lazima ekole gasi so ndebwensi yokolekana ako bamaminja lazima arusi webirogo egere tobo mustari wo goroba saitirendo endonge so baadaye ekere twa liara isiringa twagule impeachment area nari nanda baba nyene bago jodo denga ndo manyete otwara ngirtu no mo speaker and it was done overnight na banda bone gento bale mbabu ati bobisi monta bata mabyo bata yema tenganje na igwere to mo speaker singa njanda tinga we bachaiga so hono korwa boroje aintu tukateba bono ela yo takti eri akalemero asinga njondo gotwara mo speaker ogo double deal igoto kumorus tonyo mo speaker ora tokonye to oversight executive egere amagendera ari twatetia bana inji baito arorekana. Thank you so much. Sabu kadra se yoge kolino machuri baigo ni do chamangena mabolina na ngento gochaga ege mo ase mo krino kunyera tu endo tomolio mo heshimiwa ena ko kero baigo atabe saidi ya story kolino kunyera tu ngikirabo ni gata yoga iga na mheshimiwa ya kwana aina yae ko tu goika to ya confirm ne station na gotrash kwa nekia po bwa sioku rwase ebirengo byo sabe kurase mirengo yonsi mheshimiwa ayiga muna kolekana tendo wachipa kana chitia gasi gali kaunti na mira karaba agili sana kare wabeshimo moko kunyakane meswa kogali bara magena kalutwali pakanto toro chawe sememo ya barai mwakira magena tinata na erele ni wa colleagues mheshimiwa was it a good show especially with us mwananchi obachorete kubatumia assembly actually te kobe good show agree nta wenga omochaki wabantu na kwa barocha aliga no omo speaker oyo le forma urukwano kokero na chile kotini akanyora code order itota manyete nga na atakeire nego cha assembly ndu we were not aware nga ngochale so all of a sudden igotonyorete chisirimbi ebikuro ebiriato n'abantu n'amandamano abantu over 1000 bagocha babakuritie okero igoro muna bagikageita kuringana n'erichiko ria assembly ndobwata abasigari lazima bari baba na ki abantu abanga ibaguche igo lazima bari ko batanga so bakabatanga aliese babatangerete okero tato tebetinga na kodo dawata and in any case ekero bwate kodo you are not a server muntu naro rokurukwa ekotsaba orenge koreta ekodo hotelia in a polite way atoe ento tumanya ngabono okero ngochare so ekera banda ubajete bagachaka kurutamagena kana bacha kurutamagena ngabaigorerwe pakege itambata gorite because batete goja mine chingu ne chinguru so kabetereria tosoka iskokurwe plenaria sto abwate biasara then our staffs now na bakaranga account assembly ngo very invited na bagasoka bagachaka ku defendinga banda bago jabanga naiga odora bala wachema ingi bagokora so it was an agri instant eyo etago getia bantu and as a leader omanyete ngaki asare gokora emirimo ache nonyina yoro chomo kori emirimo okolise lichombe gwa matabiri na ki chombe chichane kala katanga njire igotabuya kora agenda uratimuka njendo renga kio ogocha omanya ko nyoro jiro retire abasigari actually kitiaga asicha rutugocha ndundu manye tinga nga ya ruse bya abasigari bakuruta kitiaga asi gocha imagine yokuruta kitiaga asi gocha enyumba ya ase konyore so na wanda getenda wenga it was unfortunate instant mune ikoba mheshimiwa bado tukate hasa mangane bairendo alo casualties days after wale bako mwalimbi assembly na kile chingo makigima wika kamnikuwa sinikitari ya Nyamira baadaye tukarenda umo MC na assembly tu nyumba yae umo MC wodelia na vile bomwaga na assembly tu nyumba yae kuli karaba kumugava na katawe kasi nsemo chiri bado ikakuwa ni kimbi ngano mugava na tajitu kwa na nsemo chiri acho inga umo MC wote maite mheshimiwa chisegimne chija kimagendero no bego kyoborai na kero kuringa even the standards yoborai na kyogochirora na banta gatenta benga ikora buni ibe byarenge omo watchman ono muntu orikira ali okwerigeri
tabwate sababu ende yonsi agosere tonde so kare bakomorutere petrol nandi bakomusamba imari asare egepanda keri kiaye tiarenge ng'anangia omoshimiwa nyangana n'omonto ochorie n'abanto egasieria arenge gokora ase ebunge tari yaye ene y'abantu bamomwagamo bamotomete oroche ekere enyomba yaye gosambwa ekere agora ebinto buna biria so ebinto biarenge amasa aba MCA bakabionchora bikaba personal so onya togo diva in politics ali ase assembly titoko ira bakachinka cheito oroche bono moshimiwa oli bono muna tokwana nyomba yaye gocha kwagaje nyomba itali amachezo because emiaka yonse ya university ase nyomba eria enyomba eri bono ere irense yes every MCA got more than 100,000 each mugavana na tabu take kuruchia ikare na rugetu kidogo haba bunge ba konstibe Nyamira mbarude chipesa babunge mheshimiwa Josh Nyamoko yes so far so good chipesa jiria ncharuetwe ntwachore to muntu ogitenenera na nde ntwaengeje tiomo contractor agenda chake mirimo kile naganyitenere aegwe go ahead mheshimiwa dana atagete nyumba ya yero siwengia so nagendete gokora consultations egere aroseliwe map engia enyombiri chiagacho so ndumuna twatebete spreadsheet ndo ikiraniti abashimiwa bali bande mba ikiraniti mbaka batara ikirano no mugaba na tara ikiranie yaye so igontoganyete chibe so mugabana gocharia so mukutano ogendete buya naende nae turi bagakwane actually takwaneti ase ataikirete gokwana aro senga yo mheshimiwa takwaneti bamugerete sana abantu mbabwato obororo actually even MCS abanyene mwamugerete sana kuna tutetyo kwa titwarenge kuoga ase ngento no twesera nstangenere abantu barenge kuoga na barenge maga yaito korochi so nabanda yende benga yes abantu mbabwato obororo nonye nayoroche instant elinja abete ekere elingiringa abafuasi bande bomugabana nabo barenge behind in fact nande mbale mentioned nande manyanga kururiria abantu bari basambete watchman mbamanyire because system nyarengo kenenge yakariru abantu bari basambete onyangana mbamanyire ase ngenjo omwana narorenge nyombaria oba mentioned bakamarieta mbanya kwa rukenda including baria babangete mpaka GCB kimanyire bari gwakata GCB ngabaje gosamba matinga abantu bagende gosamba bo moshimiwa matwere muna babangete bonsi GCB kirinkiro twachire mpaka shedi kenenge okyanya ngoba so nabakoranga we saw meeting yes machete uchera bo mheshimiwa meeting yao yeni include baka security organs che county Nyamira yes this mean we can even investigations njira kolekana remember lilitu arenga aliwo mheshimiwa Nyangana abachumbe baito bonse county ya Nyamira baba betereti kubache asenje instant chabeta and they spoke very well bakarwa ebirangeli byabo nande ebirangeli byonsi ipyenye mwaroche obyale korago mugabana bakomotebinga kitigana na mangana ya assembly so ekere twarenge a boardroom imatotara sokatonga no Nyangana omugabana arenge very categorical and I want to go into record igate batenga igatagete nga account assembly esiekwe so bakambona ki account assembly ngeko siekero so gona bagalanga na mugabana na bwate egento gete kere in common no kero because an individual oyaba MCA bachorete mwana mtoto machorete tali mugabana machorete tali bana jiba machorete so it is an organization ya choro monto ekere ba be certified in services cha ekere ba ku to throw akyo mugabana go chime ande nga kyako tebanga account assembly ebunu so abuku na kisungumukuti ekyo wikira bono iga tutaranyora nakirende ntoitoke nyora mheshimiwa bado tukata samana yengide assembly by the way tawale gena ensema ya bana iba kumoti sana na wewe ensema ya bunge bakora no mheshimiwa Josh Nyamoko tawale bakomechu sana na kotebekana ngamba robali bigainda impeachment mo speak meta through is that onda tende benga gidaikane intumna ba MCA varia tole elected tole 15 tokore se team elia koranga Nyamira bintu mbira kolekana bya na bali bande bara so mugabana badangu mugabana mbiyare go bale 4
because tole 19 akaba mo itasirete then aba bale nominated bali batabwati award barago bachorire tu bararia bali barense melia igo bale 8 ko commenta 4 baba 12 then aba bande igo tubwata bale site yaitu bali bakoranga account yetu tuli kogenda buya igo bale 7 go commenta 15 elected MCS twamanya ko ba 22 so abantu aba nabo balia oroche balige tinga ngaki account yete ngaki account yete ko kare konyeke so igon tunto bwati obisabonde nonde nonye no kero as we speak ngokwana tole because ndo bwati kende yonse toko buna na nduliko buna bolemo we are only looking at how do we serve our people wanyole. I'm telling you muralinga as I speak kemera wono iga na bonda abatinga uri kondom kwana and I want to be very honest sababu neli gonko be kaji project chiane chiria na njenga to yabange kineke ko chigo ikaria chiarusiwo kwarade so ikare chiarusiwe excuse ko ngiri na ki chiwesa chiaborete chigande financial year for the last 2 years para teyo ya beire completed camera akinga the yabantu bana they are holding me to account. I have also to hold the governor to account because they are going to implementation so bona karango borigo ose karango borio mo speaker ngaki nayo motenerio ito togo to skimotwe ekara to borie inge binde bitara akara yoro jantu bara makosa yakima Mheshimiwa James Matinga kurase wali akimera migochore tukwa mukonyo muragira se county ya Nyamira chingagiro chiutume chino chingendo uchake sobi yakima mwezi na bantaba yana wigwa mu kwakesimi chisemjeno ndo chiko chirigereria ya masemane chiutume chino chons piwe trase nambe yumo nchumeriri eri rabwa se screen ya ndogera na somo Mheshimiwa Matinga barore by the way amanga yani kiwase county Nyamira wikainwa ba usensemo ya bara ibando gutwara bunge mashinani baramba batwaka kila kitu eregali ke bunge mashinani yo Mheshimiwa Nereria yiga ne bunge ya county assembly yo Nereria miyabano yo minto bunge mashinani nera seli chiko lakini nebwate chi steps chaenga kieko genda kera tuarengoro in 2013 2017 ntu akorda bunge mashinani patri chiko ligotewa yiga ekere mogo soka number 1 emotion yegocha ase bunge the main assembly emotion yeye yaletwa na the leader of majority yaba discussed mwachora ngainara mochi kokorera bunge mashinani mwaetia a budget because ali smoko genda ngweni kamule some expenses so a budget yakara mwanyetiri yaba approved kwarade emotion yeye yaeta ase bunge mwamanya gochaka kogenda isiko bunge mashinani elimu arora eli actually yarenge illegal that's why yabete struck out by the court correct so after to abegete application ya se court a court injata yote indeed bunge mashinani eli yarenge illegal ekaba struck out so ebintu biri kwa roche omo speaker agotangasanga obunire bunge twajire sandae ekiriki yarenge illegal because bunge mashinani eli asala gotangasa kurwa ekoti njaye kanete abantu bali achorete nga nabwa na barabwo egasi ari bunga mashinani ekoti njaba kanete so yona manda getente benga ebunga ya ito ali stoko ali biashara kurwa igere Nyamira ali headquarter unless and otherwise emotion ya ite kurwe bunge egoteba nga togenda bunga mashinani tumanye ko gendo. Thank you so much. We got to much with what they are and the American Mason to get the children in Chiroche, and Mokomancha to get us Mokoweta Moyoka to Perana, and was Mheshimiwa James Matinga. We got in what next time, which I say county Yan Merchant chapter around the Tona Sanamo, which is a Tochima Vertus.
enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso busega sigire mechando aoya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mugongo yanyinyitora emekia yene kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya maninga egatimrimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano Diamond Tumenyam ayo agutumika ase okugwenia hale nayo obokoreri wa Nuga Best nigo bole obwiguru mono ase babwate michibi eyo kugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagutuka imiyumu cy'ubusongo ase nyumba ya Uhuru Towers lirongo lya kabere ase bari nene ku rukinsa mu kire cya Kiseke Sumu nchasa marieta ngoro kwanongaki anarwaleta marwa irara amange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenya egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenya nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete keranacha Nuga Best ndashughulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo magongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boige na maro yenda amanga yarengo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi ni wetera seti namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia ne Nuga niko kolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechi kanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi usuko kwa kuyomino emijiga ao munabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige buno Getembe television network nero ego kwayega asirigo lidio gotukutira ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibaita bobale nubo manyibiguro igeti byetebwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosego yakisi migutira namba 0741499726 Yokoboli umwanone kirijane Sokera tumachujume chini turana sintuniga yakuna buge yo mweri kegi machinga kichaptu kire merongo enene yamo igoro ye chinse satoche maragoba ya rera mabolino ninjaro chege wikaya linge tumo MC kwenene mangana IECD teachers ayuan singo mubortole atuira nelia senchera yobu imekulino mheshimiwa. Now let's just it's done and dusted. It's krigoro mheshimiwa Kero alienda kiendanga. So mo bora inobo yabora se count Nyamira bwa sore wa manga bara ya baba nya banyorete chi positions. So what next as a count Nyamira? Now that thing about beyond spirit. Biamono. Correct igoro. Wote ngi ya. Yes. Ai gore ka korera. Tuacha kubikora yunya. Akero ke achite kotini. Wewe tenga wa MCA fulani babekerwe court contempt. Asenge nchuliria achite n'abantu bali baye bajite kumwanjira asoya. Okay. Ti nyato no letena mamucho. Nga twari soperi.
Nime koti tata nyana maso ntu abegete application ya leo questioninga ekina kiri abegete ta kebegeta se koti engi ya because chikoti ejirero kulinga neri chiko kire koti neire asebwa na tokorera ekoti yale ko gamba amangana ali asokera taketabe kekina uma employment and labor relations yere Kisumu sorry bueno lakini era kama nyakobeka magana ayo Nyamira High Court sorry so application iri tu abegete ndanga ngina kende yons nonye tindi lawyer ekere omuntu agasogere kwabikire application gose nabwate chinguru cyugo kugambya usitari kugambya ndakora naje ndanga ngina ki nabwate chinguru cyugo kugambya usitari kugambya amanya ukora jireki ekina so ekere omu church ini ha wisdom ali araisinga tabwate nguru cyokore bintu byakorete ekagera akarate banga number 1 mwabasete koti omukuracha mukole kinekyo bashimigo bali babate mention bakagenda bagatebanga twabere azengenjo enjirelio kera chete ntuntu amani tuzene ko rota bwate onye twagosete omugutwara so ekoti ekile bya kabere ana chete ngelinga bono tabwa tinguru chogo tegera mangana yokero so it means ekera kandi ngatabwa tinguru ebintu bibyo bya karta obyale go troje so na venga na oteve nga na yo wate de doti yugo mugane ochole de bamura bao obabe ko bole mugane yes oseba lakini yo bole no wate de doti okana to wate de doti kwarade abamura bali bao mbagenda tokabera oyo bole mugane oseba ko abakurwa so ekina kikyale ngako so interpretation ni bona ya mangana ali abetaria ekrata betenga ereta bwa tindu chuka mbegina kina kirike wete kigambiru ekoti yaksu kende kenga une kekyo ngere kisum ekina kenga une kekyo ngere Nyamira na mo chachi oria na no te die bintebyo ndani akabatebi nao abantu aba bari araisiringa asenale batakere kubeke kineke that's why babekire kisi nande babekire Kisumu era agesaba amaboko bateba ebintu ebyo tigabigenda ko batamu Kisumu nekina kere Kisumu nekina kere kisi nkebwati order jini chonse iga chiete ko saba orders akakani atebunga aganya kwanza emission era akorwa na respondents aurabo basubmitita applications ekeketanga ni kaka batala 16 Januari nekikende kebe tarehe 25 Januari so gatia ntubono ntware nge free okora kende kyose segmento ntubwati ketango kende kyose kyalgo tutanga wachoro borai weito ne suspension area atarete diabete state mate ekaresa suspension go expire so onye diabete state yani ete bunga bono no ekoba ontanga na kwa kota bange suspension inja bete state ekere kina kiri algo nacho abandi bagituko kero pate mete ko insist ba ko tebyo muchaji aru orders muchaji na bete categorical kabakani ngatindi ko orders ile Jones tindi ko orders ile Jones so asema mu interpretative be ndiri ata batenga bono chifali chiga ndaksu Kisumu baroba kakira ngachifali chichiko kanda Kisumu chigenda ne bintu biri abwate nakiona transparent ekina otabichiko gamba uchaso monto Para wana wakaleta wasiwasi kidogo yes na wana jiota zijare ngala chikubwati kuchikisuma so otokanyete otasyo nyechiro kirwe ukuru Kisumu ase ekoti area yatakire ko gambe kinekere itabete so egaikira na intu tokaranga bono titogo twala acting tukateba ato confirm abantaba basoa exposition cyabo agato cyake ko transact ebyasara byito muna Nyamira County Assembly wikasa ya betego anda mapinga yes ninta ketengire libageri gotebya aba MCA ba Nyamira ngambu ya mono asengenja saba chori bwabo ntwa chorete umu speaker oporokwa that use
nyabaro mumanyi oitu abeire nere to understand tuya nga abo musipiko itu nande nabe the bold enough akaresign umuntu koja ko resign yoneruete uchikotoka remero nande mbaira ninga mjama na senje na ije band gereti bakaranga nini saine nkobo mo deputy yo nande baganchora an opposed because competition tiarengo igonga banye gerete mbabwate trust na confidence sendenga pakore kasengia even inga ene round ya kabere na chorucho obwa mononte bina abantu bana bakemeranga tinyale go chapanyora kero geke anya tali barabu banchorete igona barabu mbai gwete byanga omweshimigo obo achorru ko bomo deputy speaker asengenjo ni tutwa motometo igo ekero ke kyo deputy speaker ni go kere egia kemera asengenjo barabu the honors obu omweshimigo matinga wani tola chamo shima bana batabangi kroge kera netebo gitu tutuma dosne ke maenda bana braga ninga bakaranga atiga wana ko batu to batu speaker gaiga tieto konye moyo mindo ke gaba mo deputy okay na wala ko nar kana bebo sengenjo sometimes ile ngo ikabale bara aligeri ngo ngari chono balance richono balance kamo ta ngengero muina lakini ngo ikerera sebe terretinga richono balance nya tayo to kona nduna barai kirine kyombe yeito kya ba msia to goroba site we want to look at the best who can deliver ntoko te bango ko babono ngeri chono balance mobe ko ndebwe that is why no yabala ko kombre ninga ki ngantu abe de nyabaro nanda so mugaba na ntoke tutwali gerenti service delivery ntwali goligero lingo mugaba na nyabaro no nyenje kera bambe gete ko bogetu na ba misia na bange barengo manga na rengo ajua na rengo loro na rengo lakini mbali gerenti nga service delivery era chiko kolega chiko bengia Omoshima, now that we have a new leadership as Assembly in Nyamira, in a minute, so what next? Now that Omoshima Matingano or Moshima Yavarunwali, now we got support them and see about me no error. It was to expect to Rasa County Nyamira. To take the Tocham, Udava MCA, to us, but another message into Item of Yasananga, into one on the Gurgil Mangana party, Gurgil Mangana, Bariva, the Thomas Speaker, and the Gurgil Yava MCA 34, Tojo and take them. And I'm mapping a band. Varia konya bala asomurengo yonde aba nande ba participate tia so oromo speaker I want to quote ya senye jigine ngiye chetembe ngomoske nyambika kisesa na agete kura igonga na participate tia se process omoske apelio mawawa na tomete a message aba represented on el tate message ye kanyumbe kero murango siekiru tala ka bala to 40 igonga na abwate would will you watch a participate as a process. Ego, and then Sabaton Navariban and Varvaro. Yes, to go at Gobisana. As a politics, last moment to a Melengo get the Melenge, take a Moita. Yes, and we are appealing to them about the Banya which assembly. Well, about in fact, to avail the soul linear just saying if you miss 8 consecutive sittings, go to Kiroga and Tenga. Or you're going to key, a Karoroche, Sachinde. Management ye counter assembly ye ko new leadership ego cha kuchaka ko clerk whip orojo montrata take ko tanga to amako sai onya ide ko matenga ko miss 8 consecutive sittings na makoso so we want to appeal to them na ntubono as new leadership tutagete aba MC aba bons 34 baje tokolega asiamo ekirenga gito no okorera abana inchi banyamira emeremo through our governor. We have met with the governor more than 5 times. Igoro gentle willing into it, Topo and Tuaquana, yes, to a move forward, to a material mark. Ndugazi tono Kalimermo. Kurati issue, Yokero, Kan. Ayagasi, our colleagues in a leadership year, the assembly. The meaning thing anymore about only Japan getting to the speaker. Yes. Omonto and Dago one and Daco. They took another Naruzigo, Ilago Ruzigo, and almost speak on Daco. So in their position, a rotary mode, a cogera, a count assembly, a perform. Omishmani docho makoli higa moboli mweshimo ine impeachment next nera ore yumogava amram again. Actually, we are not after impeachments. We are after Kokorama to Itamage. So that impeachment, then you go and go and everything to work. Impeachment will only come. And about it, one of Yega.
onyo mugaba natari guchiko kuisaranza na intwe tobanga mangana ya magenderera Nyamira abana inji barorenga bone mirimo yabere buya nande nerora welcome impeachment because intwe gashito tutege to motor motu yaito atorae tukore mirimo bono iga omuraria nonya na norega kwa witness ri amanda mana manga gokorwa ase chiwodi chito tukore bantu bose kama to ngo bakurangiri ngo bakuramo kali mwanzie omo MCO nabo atekigesa akokora project to be very sincere MCO dabwati omo MCA egasi yae no propose na ando orwe budget egere budget yeye omo governor nero ko implement inte process yo mo governor atari ko implement ebintu biri byana bitakerwa ko kemera for example ngakingo kwa I have to go to him. Thank you. Thank you so much. Aino Mheshimiwa James Matingala jambo na mangana kan dogo chake yakorende ayando Mheshimiwa yena ni riga eyemo aseyemo ko bayibiro Mheshimiwa ko nganchera tu litukura torayo torra kidogo asingo kwa chiteka bere chuka okwando yokorire tuwetara ase kamera yago kwando Munyamira abigo bataina ki ine mtu machuwa bana nchi tuchotara kwa evidence ya sobare yobo no buja mabado tona sarakasi ase county bia mono moralia iwanta gedengire package kwanga asoko kwana mangana amanene atatu na mbeyemo iwanta gete wapili kuchia somo gaba noito oito sigete mono aske ya assembly na atwalao tokole gasito totali ko ba intimidated muna bo no tata ngota biga omugabana bwandire go saini besa chinde chons chigocha ya assembly oetera asaba wasiri bae so ngaki expected tokoro oversight ose to operate onya tali go twachibesa diji ko go tabanga otoko requisition lakini through the executive lazima ba la automatic go twachibesa as we speak ntobuga dibesa chiani insurance yomurali manyanga aba mzie baito babere banyore extend bakurwaligwa asoko tumeka sha dibagato bwa insurance umweshimiwa renge koigwa enyakitali engiya arwaligwa so it's by the grace of voting abashimiwa bali moyo asenge njono bakurwaligwa alia service jibatakere kwa yagunechi besito jiro jiraja so ikora manyanga sabo mugabana achense nere abe muna nabwata mabira asaba kori emiremo bonse tali abashimi uboga bigo kibasecho bakaba kori emiremo bago kimega chini insurance operations buta to kwa nga ndugwa tonya mache assembly mache tai asenga jibase chinjira bara chiraje ndugwa taba kori emiremo batakere gwakanwa chigasi bakorira barakana so igo ya period ntangani neringa mugabana anje toba hamo abuga to kichibesa chichi assembly chikore emeremeria ichitungeti number 2 amara ya magenderero niga ko rucha sabana inchi magendero tali ko rucha somo MCA oyore matinga usoro nde bwensi so abana inchi bali bate sabe bakadwa magendero mba basa kwaewa a punishment asenge njonga nza chine matinga wose mwa MCA gete ngamba divete no mo governor igo nyale ko musabanga magendera iblis iga abekwe and then sabe abantu baito Banyamira bamanyenga ntubona ndubi to bakorere meremo no mugaba no itonere aba amo na intwe to kale meremo dade ko basabira amaya basabira Christmas yekia aseru seri matanga ko jutwala mangana mange bantu baminto bali mo gosherekea masherekea senjerengia mwafo idie bintu biria bira basako baletera ama bali ara toletera bantu ito kiba gosherekea no mate bintu ko babire cha extending ko bachire gona mandate ko basanga tinya sae abakonye ito chikulie Christmas kandi kitoko genda umwaka umuya. Thank you so much. Ino Mheshimiwa James Matinga omokonyi bamunogeria se county ya Nyamira ndocho mitukilento nondigi oisaransiregege masema soundinga sagini ako musmari gabwe maseye mukyagire cyane chia ikiro cha setimyonzi yane kingaya wikira sencha benekima asante sana nigakuru kwa koroyo nigimagaye kamera no igakuru kwa mto Joseph Tsungura motenelwa mangana tengenelete production gatembe TV na bego gatembe FM na bego morgania bege pinde kega nigakuru kwa Eric Abuga ibego motenelwa mangana mayase
Getemba television na basa sema yakabari ngakuru kwa bigal nyanchama kunengo kunyera tu na kituta nyore so na royo magari gete chiste tatanga kituna tutanyora neri skolinde lionsi ondendere chisiri chiana na bego chinga kechiga to tengo to beka senkoro yago eyemo seyemo na bego ancho yomino yanchitayo yomo elinde to kumanyiria ankyo na ke komanchenkuru kwa brand sagini senango tago sabruto chinga chinga kegima eboni go to gwatara no mintaro no toto nyaingiri no mwensi n'abantu bengencho mutubeka senkoro bye bye.